Nteto ingi nandi, mubunge wa gicigo kia ubunge gia Tigania East, Mpuru Aburi, augite kuri na mibango ikubangwa ikureta andu a mucemanione jwa gavana jwa ruuju ntere cia Igembe. Mpuru augite untu bubu bubanganitwe kenda kuthukiria munini wa gavana Mutuma M'Ethingia riitwa, niuntu mucemanio juju jwitite nturene yawe. Ni araugite abangani ba mantu jaja ka bakwenda kinya kuthukiria akari ba Igembe riitwa. Ni araugite kinya na kumenya abangania ba mantu jaja jonthe, araugite gukeja gukagacagaca, Amiru ibamenyete Mutuma M'Ethingia wa korotwa. MDF inaitwa Mama Defense Force. Mama nini? Defense Force. Anakuja kuchukua vijana wetu kwenda kumchunga. Lakini vijana wake hawapeleki. Ndivyo tutasema sisi tukiwa Wameru, mambo ya MDF, Mama Defense Force, hatutaki kwa sababu OCPD ako na jeshi yake, angeandika barua, OCPD ampe askari ambaye anatambulika, aende amchunge. Lakini sio kufanya vijana ambaye awapatie mapanga kwenda kukatakata watoto wetu, na watoto wake hawakuji kwa hiyo ngurupu yake. Si tumekataa kataka. Kama wanatomanga wapi? Na umesikia bwana ACC ameongea hapa. Mtu anasema mambo ya panga anakata yule mwingine. Bwana ACC, mambo ya panga imetoka kwa MDF, Mama Defense Force. Tunataka kujua kwamba kama yeye ndio rais wa nchi yetu ya Kenya, awe na Defense Force. MCAs betu ba Meru County, urenyeliliana mwanka batundika. Batikwona inya kwa, kinya ku breathe. Kaba kiri Murungi kana Munya. Batimenya kwena. Nontu bokira, ubua, batura njaa cie mparene, maurune. Nontu bwa mbi, nwekirira na ubua, na uba threaten. Kinya antu bena power ya kwaria. Yongetwa Jim. Mwana umuthomu na ena akiri nthongi mono, ukumathwana. Akiri aki, awika kwa karau. Akara kura na, ena mugongoro. Ndacoka mbere uni, ngao support. Ukithukakia njota ya ana betu ba Meru County na MCAs. Mwana abati gutuika MP, kana atuika ngavana, kana atuika senator, kana mwana uria agatuika president. Kioneki kia mwana uu wakirwa Gere County. Ibo tukwenda kwinga, nikenda mwana uria ethe na freedom ya gwiciatha. Kumpuro ntwabwire tina thina na gweka wira. Ankwenda kuria ibange wana. Nichindira bangi bana barana. To uwe. Ndokiririe nyonto, ndwanga bani mama. Thai nyonto iria irekera mbei. Irekera mbei. Ciagia mwinkwa. Ciagia mbiribiri. Ciagia nchuri. Ciagia ng'ang'au. Ciagia nyinyi. Ciagia kirangare. Ndirera, turera, mutianera rume kenda wonka, ruka muntwa. Mwembele rume kenda wonka, ruka muntwa. Mwimenti nibuo. Ibuo ntu Kimiru kiuga, ntaichie, nionkerie ndu.